פיין, האלט מיר דא דף ק"ה עמוד א', מחוץ מפחות שווה פרוטה בקרן. איז געשטאנען אין די משנה אזוי, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז ווען איינער ווען איינער שווערט, איינער גנב'עט, און נאכדעם מ'נעמט אים אין בית דין זאגט דו האסט גע'גנב'עט, און ער שווערט כ'האב נישט גע'גנב'עט, איז די הלכה איז אז נאכדעם, לאמיר פשוט רעדן די מעשה פאר די הלכה, די מעשה איז אזוי, איך נעם דיך אין בית דין, איך זאג דו האסט גע'גנב'עט פון מיך מיין שעפסעלע, זאגסטו אין בית דין איך האב קיינמאל נישט גע'גנב'עט, ס'איז קיינמאל נישט געשען, דו שווערסט, פיין, יעצט ביסטו פטור, בית דין פסק'נט ביסט פטור, יעצט נעם, יעצט קומט, דו האסט א guilty conscience, ווייל ס'איז, דו האסט למעשה יא גע'גנב'עט, קומסטו און דו ביסט מודה אז דו האסט גע'גנב'עט, די הלכה איז דו דארפסט נישט נאר צוריק צאלן די קרן, דהיינו דו דארפסט צוריק געבן די הונדרעט דאלער ווערט פון whatever, דו דארפסט צוריק געבן די שעפסעלע בעין אדער די הונדרעט דאלער value, דארפסט צוגעבן א פיפטל, און דו דארפסט ברענגען א קרבן אשם, פיין, דאס איז קרן, חומש ואשם. יעצט די הלכה איז, דאס איז נאר אויב ער האט געשוואוירן, איז דא די צוויי הלכות וואס מען דארף יעצט וויסן. די די הלכה איז אז דו קענסט נאר ברענגן די אשם נאכדעם וואס דו האסט מקיים געווען והשיב את הגזילה, נאכדעם וואס דו האסט צוריק געגעבן די גזילה, דעמאלטס, די ערשטע איז די די meaning אזוי, יעצט ווערט עס א תשובה process, יא? יעצט קענסטו אנקוקן אזוי, עס ווערט א תשובה process, יעצט וועגן דו האסט געשוואוירן פאלש איז די גאנצע גניבה, איז יעצט אזוי, די ערשטע step איז געב צוריק די גניבה, געסט צוריק די גניבה, נאכדעם געב צו א פיפטל, נאכדעם געב צו א פיפטל ברענג א קרבן. יעצט, פאר די די גניבה מוז ער צוריק געבן, ער דארף, ער קען עס נישט געבן, אזוי שטייט אין משנה, ער קען נישט געבן פאר א צווייטן, ער קען נישט געבן פאר זיין זון, ער קען נישט געבן פאר קיין שליח, ער דארף עס צוריק געבן פאר די מענטש אליין, ער דארף צוריק געבן די גאנצע גניבה. פיין. יעצט, אויב אבער האט ער צוריק געגעבן די גניבה, חוץ פון א שווה פרוטה, לאמיר זאגן די גניבה איז געווען הונדרעט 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 צוואנציג דאלער, און ער האט צוריק געגעבן הונדרעט ניינצן דאלער, איז דעמאלטס קען ער נאכנישט ברענגען די קרבן, ווייל ער דארף געבן דאס, אבער אויב ער האט צוריק געגעבן הונדרעט ניינצן דאלער ninety nine cents, דעמאלטס האט ער נישט איבערגעלאזט קיין פרוטה, איז דעמאלטס איז איז דעמאלטס נישט קיין פרוטה, דאס הייסט צוריק געגעבן. meaning אזוי, אין כל התורה כולה פחות משווה פרוטה הייסט נישט קיין געלט, אפילו עס איז אסור צו גנב'נען פחות משווה פרוטה, אבער עס הייסט נישט קיין ממון. ס'הייסט קיין ממון, נישטא קיין חיוב צוריקצוגעבן, ווייל די תורה רעכנט עס נישט קיין גזילה. פארשטייסט? ס'איז א ס'איז א אינטערעסאנטע גדר, ווייל מצד אחד טאר מען טאקע אוודאי עס נישט טון, מצד שני, דאס הייסט נישט קיין ממון. זייער גוט. יעצט דא, וואס איז אונזער שאלה? אמר רב פפא, יעצט אונז, אין די משנה איז געשטאנען אז אויב ער האט איבערגעלאזט פחות משווה פרוטה איז דאס נישט קיין פראבלעם. זאגט ער, ווען איז פחות משווה פרוטה נישט קיין פראבלעם אז ס'הייסט אז נישט קיין עיכוב אז ער האט יא מקיים געווען והשיב? איז אמר רב פפא לא שנו אלא שאין גזילה קיימת, אבל גזילה קיימת צריך לילך אחריו חיישינן שמא תייקר. זאגט רב פפא די שאלה איז אזוי, די די גניבה וואס דו האסט גע'גנב'עט, און לאמיר זאגן דו האסט גע'גנב'עט עפעס וואס איז גאנץ ביליג, א toy וואס מען געבט אבות ובנים דא פאר די קינדער וואס איז זייער ביליג, יא? וואס מען געבט פאר יעדעם איינעם, ניין אונז האבן גוטע אבות ובנים, אבער די טשאטשקעס מען געבט פאר יעדע קינד, יא? לאמיר זאגן מען געבט א slinky, און די slinky לאמיר זאגן איז ווערט א שווה פרוטה, אבער ס'קען אויך נישט זיין ווערט א שווה פרוטה, right? So לאמיר זאגן די פרייז גייט ארויף און אראפ. So איינער האט גע'גנב'עט א slinky פון א צווייטן און ער האט געשוואוירן פאלש. יעצט איז די הלכה איז, זאגט די גמרא אז אויב ס'איז נישט איבערגעבליבן קיין שווה פרוטה, ניין דאס איז נישט קיין גוטע דוגמא. די דוגמא דארף זיין איז אז ער האט גע'גנב'עט עפעס לאמיר זאגן וואס האט וואס איז א וואס איז א גרויסע זאך, און האט צוריקגעגעבן רוב דערפון, און יעצט איז נישט איבערגעבליבן ביי די גנב קיין שווה פרוטה. זאגט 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 די גמרא אז ס'ווענדט זיך אויב ס'איז בעין אדער ס'איז נישט בעין. אויב ס'איז נאר געלט איז דעמאלטס לאמיר זאגן די value איז ס'איז נישט בעין right לאמיר זאגן די זאך וואס דו האסט גע'גנב'עט איז פארלוירן געווארן און ס'איז געווען ווערט 120 דאלער דו האסט צוריק געגעבן 119 א האלב לאמיר זאגן ס'איז נישטא קיין שווה פרוטה involved איז דעמאלטס okay דעמאלטס דו האסט צוריק געגעבן די גאנצע זאך חוץ פון א פחות משווה פרוטה האסטו מקיים געווען דיין והשיב. אבער וואס איז די הלכה אויב אויב ס'איז נאך בעין אויב ס'איז נאך בעין איז דעמאלטס האב איך מורא אפשר די קליינע פחות משווה פרוטה גייט ווערן טייער, די זאך גייט לאמיר זאגן עס גייט ווערן א נייע craze אין שטאט יעדער האט ליב די זאך, און ממילא די קליינע זאך קען ארויף גיין אין value, וועט אויסקומען למפרע האסטו קיינמאל נישט האסטו קיינמאל נישט צוריק געגעבן די אבידה, ווייל דו האסט נאך א חלק פון די אבידה וואס דאס, אין הכי נמי יעצט ווערט פחות משווה פרוטה אבער עס קען ארויף גיין אין פרייז. איז דאס זאגט ער, אמר רב פפא, לא שנו אלא שאין גזילה קיימת, אבל גזילה קיימת צריך לילך אחריו דארף ער אים נאכגיין עס אים צוריק געבן, פארוואס? חיישינן שמא תייקר איך האב מורא ס'וועט טייערער ווערן. איכא דאמרי פארקערט אמר רב פפא לא שנא גזילה קיימת לא שנא אין גזילה קיימת, ס'איז נישט קיין נפקא מינה אויב די גזילה איז נאך דא בעין אדער ס'איז נישט בעין, אינו צריך לילך אחריו, פארוואס לשמא תייקר לא חיישינן? אז אויב יעצט at this moment איז די זאך נישט ווערט קיין שווה פרוטה, אויב at this moment איז די גניבה נישט, איז די חלק וואס איז ביי דיך נישט ווערט קיין שווה פרוטה, דו האסט צוריק געגעבן אלעס חוץ מפחות משווה פרוטה שבו, ביסטו גוט. איי קען זיין ס'גייט טייערער ווערן? מען טראכט נישט אזוי. יעצט at this moment האסטו צוריק געגעבן די גאנצע אבידה, איז קענסטו ברענגען דיין קרבן, ביסט גוט. פיין. אמר רבא. יעצט גיימיר זעהן דריי ענדליכע מימרות פון רבא, די ערשטע האט שייכות מיט אונזער סוגיא אבער די אנדערע זענען די זעלבע גאנג. איז לאמיר זעהן, אמר רבא גזל שלש אגודות בשלש פרוטות, והוזלו ועמדו על שתיים. איינער גע'גנב'עט דריי בינטלעך פון תבואה, יעצט יעדע איינס פאר זיך איז ווערט א פרוטה. וואס איז יעצט געשעהן? יעצט איז ביליגער געווארן, והוזלו ועמדו על שתיים, יעצט די גאנ די דריי bundles זענען ווערט צוויי פרוטות. קומט אויס אז יעדע bundle פאר זיך איז ווערט פחות משווה פרוטה. וואס איז געשעהן? אם החזיר לו שתיים חייב להחזיר לו אחרת. אויב ער האט צוריק געגעבן צוויי, וואס יעצט איז געבליבן ביי אים, איז געבליבן נאר איין זאך וואס איז פחות משווה פרוטה, נאך אלץ איז ער נישט מקיים והשיב ביז ווי לאנג ער געבט צוריק אלע דריי. איי, מ'האט דאך יעצט געזאגט פארקערט. מ'האט דאך יעצט געזאגט אז פחות משווה פרוטה דארף ער נישט. איז די ווארט אזוי. די ווארט איז אז ס'גייט זיך ווענדן אזוי. ווען איינער, ערשטנס, ס'קען זיין רבא מוז נישט שטימען מיט די פריערדיגע מימרא פון רב פפא, so מ'קען זעהן רבא גייט ארויף אויף די משנה. רבא קומט זאגן א חילוק, אזא חילוק. ער זאגט אז דאס וואס שטייט אין די משנה אז פחות משווה פרוטה דארף מען נישט צוריק געבן, דאס איז עפעס וואס, לאמיר זאגן די, לאמיר רעדן דאס געבן מיט א שעפסעלע, און דארט איז איז די שעפסעלע ווערט 120 און די צוריק געבן פחות משווה פרוטה איז דארט דארט איז אזוי. אבער לאמיר רעדן אין רבא'ס case, רבא'ס case איז אז די בינטל, יא דו האסט געגעבן דריי בינטלעך, so די דריי, קוק אן יעדער פאר זיך, יעדער ווערט זיין שווה פרוטה, יעדע איינס איז מחיוב, יעצט ווען דו האסט די די דריטע, ער האט צוריקגעגעבן צוויי, so נעם זיי אראפ פון טיש, די דריטע, ווען דו האסט עס גע'גנב'עט איז ער געווען ווערט א שווה פרוטה, איז אפילו יעצט ער ווערט ווייניגער ווי א שווה פרוטה, נאך אלץ איז דא א חיוב השבה אויף דעם. ווען ס'איז דאס אז ס'איז נישט דא קיין חיוב השבה איז עפעס וואס האט קיינמאל נישט געהאט קיין ווערט פאר זיך, קיין ווערט פון א פרוטה, איז דעמאלטס אויב דו האסט צוריקגעגעבן די גאנצע זאך יעצט פון יענץ, איז איז דעמאלטס האסטו צוריקגעגעבן די גאנצע אבידה minus פחות משווה פרוטה וואס מ'רעכנט נישט אריין. רבא מאכט א חילוק אויב בשעת די גניבה איז געווען דא א ווערט שווה פרוטה ביסטו מחיוב געווארן בשעת די גניבה דאס צוריקצוגעבן, גיי מיך נישט אן וואס איז היינט ווערט. אויב בשעת די גניבה האט די תורה געזאגט ביסט מחיוב עס צוריקצוגעבן ווייל ס'איז ווערט א שווה פרוטה, איז אפילו שפעטער גייט ווערן devalued דארפסט נאכאלץ צוריקגעבן אפילו ס'איז ווערט גארנישט. מה שאין כן אויב בשעת די גניבה איז אויך נישט געווען ווערט א שווה פרוטה, נאר ס'איז געווען ווערט גרעסער פון א חלק, ס'איז געווען א חלק פון א גרעסערע זאך, איז דעמאלטס איז איז עס איז בשעת'ן צוריק געבן איז איז נישט מעכב. דאס זאגט ער דא. אמר רבא גזל שלש פרוטות, אגודות בשלש פרוטות והוזלו, ועמדו על שתיים און די דריי זענען ווערט צוויי היינט. עס ווענדט זיך. אם החזיר לו, נישט ווענדט זיך, איז אם אפילו אויב החזיר לו שתיים, איז ער צוריק געבן צוויי וואס דעמאלטס וואס איז געבליבן ביי אים איז ווערט יעצט פחות משווה פרוטה חייב להחזיר לאחרת. ותנא תינא. און דאס איז ס'שטייט אין א משנה, פארוואס וואס שטייט אין די משנה? גזל חמץ ועבר בפסח. איינער האט גע'גנב'עט חמץ, און יעצט איז אריבערגעגאנגען פסח, אומר לו הרי שלך לפניך, יעצט חמץ נאך פסח איז ווערט גארנישט. ס'איז מחיוב אין שריפה, און ס'איז אסור בהנאה, חמץ שעבר בפסח איז אסור בהנאה. איז יעצט ער האט גע'גנב'עט הונדערט דאלער ווערט פון bagels פאר פסח, יעצט געלאזט ביי אים אינדערהיים, יעצט וואס איז די הלכה? ער קען נישט גיין צוריק געבן deliver ן זיינע bagels, פארוואס? הרי שלך לפניך, ווייל ס'איז א היזק שאינו ניכר, ס'איז א סוגיא וואס מ'האט געלערנט אנדערס מאל, על כל פנים, אבער ער קען אים גיין צוריק געבן זיינע זיין זאך בעין. זאגט די גמרא, טעמא דאיתיה בעיניה, פארוואס קענסטו אים צוריק געבן די bagels ווייל ס'איז בעין? הא ליתא בעיניה, אף על גב דהשתא לאו ממונא, אויב ס'איז אבער נישט בעין, אפילו יעצט האט עס נישט קיין שום ווערט פון געלט, כיוון דמעיקרא ממונא בעי שלומי, הכא נמי אף על גב דהשתא כיוון דמעיקרא ממונא בעי שלומי, אפילו איז היות פריער פאר פסח בשעת די גניבה האסטו גע'גנב'עט הונדערט דאלער ווערט, אפילו יעצט די זעלבע זאך איז גארנישט ווערט, אפילו הכי דארפסטו צאלן ווייל בשעת די גניבה איז געווען ווערט געלט. און הכא נמי ביי אונזער case פון די דריי בינטלעך, אף על גב דהשתא לא שווה פרוטה, כיוון דמעיקרא הוה שווה פרוטה בעי שלומי. beautiful הלכה, יא? אז אין אנדערע ווערטער ווען איינער גנב'עט, קוק איך נישט אויף בשעת מען דארף צוריק געבן, איך קוק בשעת די גניבה, איז בשעת די גניבה געווען דאס ווערט אויף שווה פרוטה, דארפסטו עס צוריק געבן, דארפסט אים נאכגיין די גאנצע וועלט עס אים צוריק צו געבן. אויב בשעת די גניבה די part איז נישט געווען ווערט א שווה פרוטה, איז דעמאלטס איז איז דעמאלטס אויף דעם דאס ביסטו ביסטו מקיים השבה אפילו לכאורה, מען גייט שוין זען, אבער אפילו מען געבט עס נישט צוריק. איך מיין אז מען דארף זיכער נישט נאכגיין צו די אנדערע עק פון די וועלט. איז בעי רבא. פיין. אונזער case איז געווען ווען ער איז געגאנגען מיט דריי, יעדע איינס פאר זיך איז ווערט א שווה פרוטה, און נאכדעם איז עס אראפגעגאנגען אין פרייז. בעי רבא גזל שתי אגודות בפרוטה. ער איז געגאנגען מיט צוויי, וואס יעדע איינס פאר זיך איז ווערט א האלבע פרוטה. איז יעצט החזיר לו אחת מהן מהו. איז דא דא איז דא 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 א פראבלעם. ווייל ווען ער האט גע'גנב'עט איז דא דא א חיוב והשיב אויף די צוויי בינטלעך. right? Meaning ער האט, ס'איז דא דא די צוויי צוזאמען, יא? דו קענסט זיי נישט אפטיילן ווייל יעדע איינס פאר זיך איז ווערט פחות משווה פרוטה. יעצט איז געקומען צוריקצוגעבן, האט ער צוריקגעגעבן איינס און נישט צוריקגעגעבן די אנדערע. So ער האט נאר צוריקגעגעבן איינס. איז וואס דא געשען איז אזוי, ער האט שוין נישט קיין חיוב צוריקצוגעבן גארנישט, ווייל ביי אים אין די האנט איז נאר דא פחות משווה פרוטה. מצד שני, דו קענסט נישט זאגן ער האט צוריקגעגעבן די גניבה ווייל ער האט נישט צוריקגעגעבן די גניבה. איז וויאזוי קוקט מען אים אן? ער דארף נאר, ער דארף צוריק געבן די אנדערע, ער דארף נישט צוריק געבן די אנדערע. יעצט again, ס'איז נישט דומה צו די פריערדיגע שאלה, ווייל דא איז לכתחילה נישט געווען קיין שווה פרוטה אין די איין בינטל. איז דא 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 א פראבלעם. דו כאפסט די פראבלעם? איז לכתחילה דא נישט דא דא געווען, איז יעדער איינער ווערט א פחות משווה פרוטה. ער האט צוריק געגעבן איינס. איז וואס יעצט? יעצט די next action וואס ער גייט טון איז בעצם צוריק צו געבן די צווייטע, איך קען אים מחייב זיין דאס טון? די גמרא גייט עס מסביר זיין, לאמיר זען. בעי רבא, גזל שתי גזילות בפרוטה והחזיר לו אחת מהן מאי. ער האט צוריק געגעבן איינס. מי אמרינן השתא ליכא גזילה, סוף כל סוף, ביי דיך אין די האנט האסטו נישט קיין גזילה ווערט פון א שווה פרוטה, און ממילא האסטו מקיים געווען והשיב. או דילמא הא לא הדר ליה גזילה דהוה גביה, האסט מיר נישט צוריק געגעבן דאס וואס דו האסט גע'גנב'עט. האלב פון די גניבה זיצט נאך ביי דיך אינדערהיים. איז וואס איז וויאזוי וואס דארף ער יעצט טון? וואס איז די הלכה? וואס איז הא דפשטא? גזילה אין כאן השבה אין כאן. אין הכי נמי. ער האט שוין נישט יענעמס גזילה ביי אים אינדערהיים, ביי אים אין די האנט. מצד שני האט נישט מקיים געווען מצות השבה. פשט אזוי, היות ביי זיך אין די האנט האט ער נאר פחות משווה פרוטה, איז ממילא יענעמס גזילה האט ער שוין נישט, דו קענסט נישט זאגן אז דו האלטסט נאך אן יענעמס גזילה, ווייל איך האב עס צוריק געגעבן, איך האב נישט ביי מיך אין די האנט, נישט ווייל איך האב עס צוריק געגעבן, I'm sorry, ניין, להדיא נישט ווייל איך האב עס נישט צוריק געגעבן, פשוט ווייל ס'איז נישט, דו קענסט נישט זאגן אז איך האב ביי מיך יענעמס גזילה, ווייל ביי מיך איז נישט דא קיין value פון א פרוטה. מצד שני, ער האט עס נישט צוריק געגעבן, ווייל האלב פון די גניבה, זאגט די גמרא, דאס קען דאך נישט זיין, זאגט די גמרא, אי. זאג מיר אי גזילה אין כאן השבה יש כאן. נאכאמאל, ס'קען דאך נישט זיין. נעכטן האסטו יא געהאט גזילה, היינט האסטו נישט גזילה, איז לכאורה ווייל דו האסט צוריקגעגעבן. זאגט ער ניין, הכי קאמר, אף על פי שגזילה אין כאן, מצוות השבה אין כאן. ביסט גערעכט, דו האסט נישט ביי דיך אין די האנט יענעמ'ס גזילה, מצד שני די מצוה פון השבת פון והשיב את הגזילה, דאס האסטו נישט מקיים געווען, ווייל האלב פון די גזילה איז נאך ביי דיך אין די האנט. איי, ס'איז נישט ווערט קיין פרוטה, אין הכי נמי, וועגן דעם ביסטו נישט קיין גנב יעצט. וועגן דעם אפשר קענסטו אפילו ברענגען א קרבן אויך, ווייל דו האסט צוריק געגעבן די גניבה. דו האסט נאר צוריק געגעבן אבער כלפי דאס אז ביי דיך אין די האנט איז נישט דא די קיין גניבה, אבער מצד מקיים זיין די מצוה פון והשיב את הגזילה דאס האסטו נישט געטון. פיין. ואמר רבא, די זעלבע קאנצעפט. אמר רבא, די הלכה איז אזוי, א נזיר אויב ער ווערט טמא אדער ווען ער ענדיגט זיין נזירות דארף זיך שערן, דארף זיך אפגאלן די גאנצע קאפ, די גאנצע גוף. ניין קען זיין נאר די גאנצע קאפ, איך בין נישט זיכער וועגן די גוף. די קאפ דארף ער זיך זיכער אפגאלן. ער דארף זיך אפגאלן די גאנצע קאפ. יעצט די מיט די פאות און די בארד אלעס. יעצט איז די הלכה אזוי. די שאלה איז א amount פון האר, וואס דאס ווייסט מען פון אסאך אנדערע פארשידענע הלכות, שתי שערות. איין האר איז גארנישט. איין האר קען זיין א פלוק, א mistake. אז עס זאל האבן א שם שער איז עס צוויי שערות. so יעצט אויב א נזיר לאמיר זאגן האט נאר צוויי שערות האט ער א חיוב א מצוה אפצושערן די צוויי, נישט נאר ס'איז א מצוה ס'איז מעכב אויך זיין process פון whatever ער דארף טון, די צוויי ער דארף ער דארף אפשניידן די צוויי שערות, יעצט אויף איין שער איז נישט דא קיין חיוב אפצושניידן ווייל ס'איז נישט קיין שער, יעצט דער מענטש האט זיך אפגעגאלט ער האט איבערגעלאזט צוויי האר, יעצט איינע פון די צוויי די ערשטע האט ער אפגעשוירן די צווייטע איז ארויסגעפאלן, יעצט האט ער דא מקיים געווען די מצוה פון זיך אפגאלן אדער נישט? יא ס'איז די זעלבע בעצם, וועגן נעכטן, פשט אזוי, נעכטן איז געווען צוויי היינט איז גארנישט דא. נאר ער האט נישט אפגעגאלט די די צווייטע, לאמיר זען. אמר רבא הרי אמרו נזיר שגילח והשאיר שתי שערות לא עשה ולא כלום. א נזיר האט זיך א נזיר וואס האט זיך אפגעשוירן און האט איבערגעלאזט צוויי האר, האט גארנישט געטון, אין אנדערע ווערטער ער האט נאך האר, און ממילא האט נאך א מצוה פון אפגאלן די האר, בעי רבא, גילח אחת ונשר אחת מאי. אויב ער האט אפגעגאלן איינס און יעצט איז די אנדערע ארויסגעפאלן, איז האט איז האט ער געהאט מקיים געווען די מצוה מיט דעם, למעשה די פעולה וואס ער האט געטון פון אפשניידן די איינס, איינס אפשניידן, אזוי ווי איינס איבערלאזן איז נישט קיין האר איז איינס אפשניידן נאך נישט קיין מצוה פון שניידן האר, מצד שני יעצט האט ער נישט קיין האר, איז וואס איז די הלכה? וואס האט ער דא געטון? זאג מיר דאס איז נישט קיין שאלה, אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא נזיר שגילח אחת קא מיבעיא ליה לרבא. ער זאגט אז ס'מאכט נישט קיין sense, די סדר וואס רבא זאגט מאכט נישט קיין sense, פארוואס? ווייל נאכאמאל, דער מענטש האט למשל געהאט א גאנצע קאפ פול מיט האר, ער האט אפגעשניטן די קאפ, ער האט איבערגעלאזט צוויי האר, יעצט האט ער אפגעשניטן נאך איינס. נאכאמאל, יעדע האר שניידט מען דאך אפ אפגערוקט, איז וואס איז נפקא מינה די איינס? די איינס איז זיכער part פון אלע זיבעציג טויזענט האר וואס ער האט אפגעשניטן, right? Meaning די סדר קען נישט זיין אזוי, ווייל ס'איז זיכער אז די איינס איז part גייט ארויף אויף פריער, אויב אזוי האט ער יא מקיים געווען ווייל ער האט אלץ אפגעשוירן און ער האט נאר איבערגעלאזט איין האר, יענע יענע האר איז ארויסגעפאלן, ס'איז נישט ארויסגעפאלן איך קען נישט וואס איז געשען מיט יענע האר, אבער ממילא נישט דאס איז רבא'ס שאלה, רבא'ס שאלה מוז זיין פארקערט, וואס איז געשען אזוי, ער האט א גאנצע קאפ פון האר, ער האט אפגעשוירן ער האט איבערגעלאזט צוויי, ס'איז ארויסגעפאלן איינס און ער האט אפגעגאלט די אנדערע. יעצט איז די שאלה, פשט אזוי, היות ווען ער האט ווען ער האט געסטאפט האט ער איבערגעלאזט צוויי האר, אין אנדערע ווערטער ווען ער האט יעצט געסטאפט האט ער נאך א חיוב א מצוה אפצושוירן זיין האר, ער האט נישט אפגעשוירן די האר, ס'איז ארויסגעפאלן איינע פון זיי, יעצט איז איבערגעבליבן איינס, און די האט ער אפגעשוירן. און די שאלה איז, וויאזוי קוק איך דאס אן? האט ער מקיים געווען מצות גילוח אדער נישט? פשט אזוי, ווען ער האט אפגעשוירן די גאנצע קאפ האט ער איבערגעלאזט צוויי שערות, איז אויף די ערשטע גילוח האט ער זיכער נישט מקיים געווען מצות גילוח. די שאלה איז אזוי, יעצט איז ער נאך אלץ מחיוב אין גילוח, ווייל עס האט נאך שתי שערות, יעצט ארויסגעפאלן איינס, יעצט די איינס וואס ער גייט יעצט שערן, גיי איך קענען זאגן אז עס איז א המשך פון פריער, און ממילא איז ער יא מקיים מצות גילוח, ווייל למעשה יעצט האט ער נישט קיין האר ווייל ער האט געשוירן אדער נישט? לאמיר זען. בעי רבא. נישט בעי רבא נאכדעם, נאך מ'האט שוין אפגעפרעגט. אמר ליה רב אחא בר דפתא לרבינא, נזיר שגילח אחת קמיבעיא ליה לרבא? קען דאך נישט זיין. אמר ליה לא צריכא כגון שנשר אחת מהן נאכדעם גילח נאכדעם גילח אחת. מי אמרינן השתא מיהת הוה ליה כשער? יעצט האט ער נישט קיין האר. או דילמא הא לאו גילוח הוא, עס איז נישט קיין גילוח, פארוואס דמעיקרא הא שייר שתי שערות והשתא גילח לא הוה שתי שערות. אדער ניין, אדער בשעת בשעת אזוי, ער האט איבערגעלאזט צוויי שערות. ער האט נאך א חיוב גילוח. יעצט האט ער געשוירן האט ער נישט געשטוירן קיין ש נישט געשוירן קיין שתי שערות. ממילא האט ער נישט מקיים געווען מצות גילוח. וואס א חילוק ווען ער שערט זיך אפ די גאנצע קאפ און ער מאכט א break פאר א coffee? ס'איז נישט קיין, ניין דאס איז נישט קיין פראבלעם. אבער פשט איז אזוי, לאמיר, דו האסט יעצט ער האט געשוירן די גאנצע קאפ, האט יעצט צוויי שערות. איז די צוויי האט ער נאך אלץ א חיוב אויף זיך, האט נאך קיינמאל נישט מקיים געווען די מצוה פון גילוח. יעצט פאלט איינער ארויס. יעצט פאלט איינער ארויס. יעצט ווען, איז פשט ער האט נאך א מצוה פון גילוח, און יעצט האט ער נאר איין האר left. יעצט אויף די איין האר לכאורה קען ער נישט מקיים זיין מצות גילוח ווייל איין האר איז נישטא קיין מצוה. און ממילא האט ער נישט מקיים געווען זיין מצוה. ביסט גערעכט, איינער וואס האט נישט קיין האר, נאכאמאל, איינער וואס האט נישט קיין האר בכלל האט טאקע נישט די מצוה. פארקערט, אבער ער האט דאך געמאכט א מצוה ביז די צוויי. עס איז נישט, עס איז נישט אמת, עס איז וואס א מצוה דאס? אזוי ווי איינער עסט א האלבע כזית מצה, עס איז נישט קיין מצוה. עס איז דא א שיעור, האסט נישט האסט נישט געטון די שיעור. עס איז דא א שיעור, עס איז דא א צייט אויך פאר דעם, right? לאז אפ די צייט care איך נישט וועגן. עס איז נישטא קיין צייט, לאמיר זאגן דו האסט, עס איז, ניין עס איז נישט קיין צייט, on your pace ווען דו גייסט עס טון, נאכדעם וואס דו גאלסט דיך אפ, קענסטו גיין צו די נעקסטע step אין די פראסעס. ווילאנג דו טוסט דאס, איז יעצט אזוי, קען זיין נאכאמאל, לאמיר זאגן דו נעמסט דיין haircut דורכאויס א וואך, יעדן טאג נעמסטו אראפ נאך א section פון דיין קאפ, פיין, no problem. קען זיין at the end גייט ער דארפן נאכאמאל איבער אלעס איבערגאלן זאל נישט האבן געהאט צוריקוואקסן, פיין, ס'איז א detail. אבער בעצם איז פיין, דאס איז רבא'ס איבעיא. הא דפשטא, שער אין כאן גילוח אין כאן. האט סיי נישט קיין האר האט סיי נישט קיין מצות גילוח. קיין גילוח, זו גמרא שער אין כאן גילוח יש כאן. הכא קאמר אף על פי ששער אין כאן מצות גילוח אין כאן. למעשה האט נישט קיין האר און ממילא קען ער ווייטער גיין מיט זיין פראסעס. אבער די מצוה וואס די תורה האט דיך געגעבן פון וגילח את ראשו, איך ווייס נישט וואס די לשון אין די פסוק איז, דאס האסטו נישט מקיים געווען. אמר רבא, יעצט די נעקסטע סוגיא איז אזוי. די א מת איז מטמא באוהל, דאס מיינט אויב ס, oh wow זעט אויס פריש, איז די מצוה איז אזוי, איינער וואס שטארבט, טומאת אוהל ארבעט אז ס'ליגט דא א טויטע מענטש אין די צימער, אלעס וואס ליגט אין די צימער ווערט טמא, בסדר? פיין. יעצט, די הלכה איז אבער אז א כלי חרס איז נישט מטמא פון אינדערויסן. יעצט, טומאה וטהרה איז א ריזיגע סוגיא, מען דארף יעדע זאך האט אנדערע דינים. א כלי חרס, יא, דאס איז א ערדענע כלי, ס'איז נישט אייזן, ס'איז נישט any אנדערע material, ס'איז חרס, ס'איז געמאכט פון clay basically. אזא אזא כלי איז נישט מטמא פון אינדערויסן, ס'איז נאר מטמא אינעווענדיג. meaning די אינדערויסן פון די כלי אפילו א טמא'נע מענטש touch ט עס, די, נישט די כלי און נישט די contents פון די כלי ווערן טמא. יעצט, אויב היות די הלכה איז אז ס'ווערט נישט טמא נאר פון אינעווענדיג, איז וואס איז אויב א כלי חרס זיצט אין א אוהל המת? יא, דא דא איז דא א מת, און אין די צימער איז דא א כלי חרס, און אין דעם איז דא כל מיני זאכן. איז די contents פון די כלי גייען טמא ווערן אויב די כלי ווערט טמא, די כלי גייט נאר ווערן טמא פון אינעווענדיג. so אויב די כלי איז אפן, גייט די כלי טמא ווערן. ווייל די טומאה גייט אריין אין די כלי, אזוי ווי עס גייט אריין אין די גאנצע צימער גייט עס אריין אין די כלי, און איינמאל עס גייט אריין אין די כלי ווערן די contents מיט די כלי טמא. אבער אויב די כלי איז sealed, אויב ס'איז sealed איז נישטא ווי די טומאה זאל אריינגיין. ווייל די אינדרויסן ווערט דאך עס נישט טמא. און א וועג אריין, די טומאה האט דאך נישט קיין וועג ווי אריינצוגיין. און ממילא איז whatever איז אויב די כלי, א sealed כלי חרס אין א אוהל המת, איז איז מציל מן הטומאה, ס'איז ווערט נישט טמא. יא כ'מיין ס'איז זייער א straightforward, פארשטענדליך? זייער גוט. וואס אויב איז דא א לאך אין די seal? איז נישט sealed, יא? פיין. יעצט, פיין. יעצט די צווייטע זאך איז אזוי. א כלי, וואס מאכט א זאך א כלי? וואס מאכט, וואס מאכט א זאך א כלי? its usefulness, יא? meaning אויב דו האסט א bowl וואס, האסט א soup bowl וואס האט א גרויסע לאך אונטן, איז נישט קיין soup bowl, meaning ס'איז נישט קיין כלי, ס'איז א שבר כלי, ס'ווערט נישט טמא, ווייל ס'איז גארנישט ווערט, ס'טוט נישט וואס ס'איז געמאכט צו טון. איז יעדע כלי האט זיך זיין שיעור. מיט וואס איך וועל זאגן okay יעצט איז אויס כלי, יא א soup bowl עט זיין גענוג אז liquid זאל קענען ארויסרינען, right? א געוויסע amount פון liquid אבער מיר אוודאי עס דארף קענען דאס איז אויס כלי, יא אבער א fruit basket, א fruit basket וואס קען ארויסרינען אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי א soup bowl, אוודאי איז נישט ס'נישט קיין פראבלעם, יא? נאר וואס איז די שיעור פון א soup פון א fruit basket איז כמוציא רימון, כמוציא רימון מיינט דו לייגסט אריין א רימון גייט עס ארויספאלן, right? דאס איז די שיעור. בעצם נישט געווען אזוי וויכטיג דאס צו וויסן אבער עס איז וויכטיג עס צו וויסן סתם אזוי. איז על כל פנים איז יעצט די שאלה אזוי. דא איז דא א כלי, א כלי חרס וואס האט א לאך. יעצט ס'איז א לאך גרויס גענוג וואס פאר די כלי ווערט עס ווערט עס איז הייסט עס א opening. יא? יעצט דאס זיצט אין א אולם מת און איינער געמאכט א seal אבער ער האט נאר געסילט האלב דערפון. גיי איך זאגן יעצט אז די כלי איז sealed אדער איז עס נישט sealed? לאמיר זעהן אינעווייניג. אמר רבא הרי אמרו חבית שניקבה וסתמוה שמרים. א חבית וואס האט געהאט א לאך און מ'האט געמאכט מ'האט סותם געווען מיט שמרים. שמרים איז די איז די איז די זאכן פון די כ'מיין פון די פון די זיתים. ס'איז basically די זאכן וואס מ'קען נוצן זאל מ'האט געקענט נוצן אלס א אלס א ווי הייסט עס אלס א seal. אבער איז די הלכה איז הצילוה. איז יעצט האט ער געראטעוועט די contents פון אין זיין כלי אז זאל נישט טמא ווערן. בעי רבא אגף חציה מאי. ער האט נאר געסילט האלב. אמר ליה רב יימר לרב אשי לאו משנתנו דתנן. כ'האב א אפענע משנה, עס שטייט אזוי, חבית שניקבה וסתמוה שמרים. אז עס שטייט אין די משנה אז אזא חבית שניקבה און מ'האט צו געשמרים הצילוה, דאס איז וואס מ'האט יעצט געלערנט. פקקה בזמורה, אויב איינער, ער האט נישט געסילט. ער האט נישט געלייגט שמרים, שמרים איז די קליינע זאכן וואס קענען ווערן הארט eventually און עס גייט דאס, ער האט געלייגט branches, מ'זאגט ס'איז א קליינע כלי, ער האט אריינגעלייגט branches און יעצט האט ער עס געסטאפט מער ווייניגער, על כל פנים אזויפיל האט ער עס געסטאפט אז יעצט קען שוין נישט זאכן ארויס ארויספאלן ווי פריער, אין אנדערע ווערטער לכאורה איז דא דא א חצי שיעור אין זיין אין זיין אין דאס אין די seal. עד שימרח, פקקה בזמורה עד שימרח, ס'איז נישט גענוג, ער דארף שמירן קלעי ארום דעם, ער דארף עס סילן נארמאל. היו בה שתיים, אויב האט זי געטון מיט צוויי, עד שימרח מן הצדדים ובין זמורה לחברתה, דארף סיי סילן אינדערויסן, און סיי אינצווישן די ביידע זמורים, צווישן די ביידע branches, דארף ער אריינלייגן נאך קלעי, אז די צוויי זאכן זאלן בלייבן אין פלאץ, און יעצט וועט זיין sealed אינגאנצן, א חלק וועט זיין sealed דורך די branches, א חלק וועט זיין sealed דורך די קלעי. על כל פנים וואס זעסטו דערפון? אז ס'דא דא א זאך וואס איז געווען אפן, און יעצט איז עס האלב, איז און נאך אלץ ביסטו מחיוב ביז אינגאנצן צושטאפט. זאגט די גמרא, טעמא דמרח, הא לא מרח, לא. פארוואס איז עס א גוטע seal ווען דו האסט געלייגט די שמיראכץ און מ'האט עס געשמירט, אבער אויב דו האסט נאר געלאזט די branches דארט, אמאי, ותיהוי, לויט דיין שאלה וואס דו האסט, לויט די צד ותיהוי כי אגף חציה. לויט דיך וואס דו האסט געזאגט אז אויב מען מאכט האלב איז עס גוט גענוג, דו האסט אזא צד, דו האסט א צד אז ווען מען שמירט האלב, אפילו, meaning אזוי, וואס איז די שאלה? די שאלה איז אזוי, אז א זאך זאל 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 מציל, א זאך וואס איז אין א state יעצט ווי עס איז מקבל טומאה, איז לכאורה נישט גענוג אז זאלסט עס מאכן ווי כאילו ס'וואלט קיינמאל נישט געווען וואלט עס נישט וואלט עס נישט qualified, איינמאל ס'איז צובראכן דארפסטו עס אינגאנצן פיקסן, דאס איז א שאלה. meaning אין הכי נמי, אויב ס'וואלט לכתחילה נאר געווען צובראכן אפן א האלבע רימון, איז נישט טמא. אבער יעצט איז אין א state וואס איז מקבל טומאה, איז כדי זאלסט מאכן אויס מקבל זיין טומאה דארפסטו עס מאכן א גאנצע רימון, דארפסט סילן אינגאנצן, right? דאס איז זיין צד. זאגט ער אים דא פארקערט, זאגט ער אים אדער אדער נישט, right? אדער למעשה יעצט האסט נישט קיין שום מוציא רימון. זאגט ער פון דא איז מבואר אז דא למעשה ווען די branches זענען אריינגעשטעקט די רימון קען נישט ארויספאלן איז דא איז עס ממש דער case און אפילו הכי דהלכה מען דארף שמירן עס דארף זיין sealed אינגאנצן זאגט ער וואס האט איינס מיטן צווייטן אמר הכי השתא התם אי לא מרח לא קאי לא קאי אגף חציה במידי דקאי קאי זאגט ער וואס א שייכות האט עס דארט די לייגסט אריין צוויי branches שטעקסט עס אריין אין די opening פון א כלי וואס גייט געשען דרייסט איבער די כלי גייט עס ארויספאלן איז ממילא עס איז בכלל נישט צושטאפט האלב אויך נישט גארנישט אויב דו האסט עס נישט געסילט אין פלאץ איז דאס הייסט נישט קיין קיין האסט גארנישט צוגעמאכט. אבער אויב דו שמירסט האלב פון א כלי איז הכוונה די האלב איז געשמירט אינגאנצן. די כלי איז שוין נישט קיין מוציא רימון. וואס פארשטייסטו נישט? ס'איז זייער קלאר, ניין? ס'איז beautiful. און ממילא פשטות קומט אויס אין די גמרא אז האלב איז גוט און און יא. פיין. אמר רבא. הרי אמרו גזל חמץ, פיין דאס איז די דריי שאלות, כ'מיין פון דא און ווייטער האט שוין נישט קיין שייכות. וואס איז די מעשה וואס מ'האט געזען ביז דא? דריי דריי ענדליכע שאלות, אז איינער האט געטון א האלבע action, די צווייטע האלב, באמת איז די צוויי, די ערשטע צוויי זענען אביסל אנדערש ווי די דריטע. די ערשטע צוויי איז געווען אז. אז נאכדעם וואס ער טוט די האלב האט שוין נישט קיין מקום, די צווייטע האלב האט שוין נישט קיין מקום. איינער וואס גיבט צוריק א האלבע אבידה און די אנדערע האלב איז פחות משווה פרוטה, איינער שניידט, איינער פאלט אים ארויס איין האר ס'בלייבט אים איבער איין האר, איז איבערגעבליבן עפעס וואס האט נישט קיין שיעור בפני עצמו, און ממילא איז אויף דעם אלע איז ביי ביידע די מסקנא געווען אז גזילה אין כאן, שער אין כאן, אבער מצוות השבה מצוות גילוח אויך אין כאן. און די אנדערע שאלה מיר יעצט מסביר. פיין, אמר רבא הרי אמרו גזל חמץ ועבר עליו הפסח. איינער גנב'ט חמץ אריבער פסח אומר הרי שלך לפניך. יא דאס איז די הלכה. איינער געגנב'ט חמץ אריבער פסח אפילו יעצט די חמץ איז גארנישט ווערט, יא איינער געגנב'ט א טייערע חמץ, א באטל ברוינפן, יעצט איז די יעצט איז עס גארנישט ווערט ווייל מען דארף עס ארויסווארפן, און די הלכה איז ער קען אים צוריק געבן די באטל כמו שהיא, זאגן הרי שלך לפניך אפילו יענער וועט עס דארפן ארויסווארפן. הרי שלך לפניך ווייל למעשה דאס האב איך געגנב'ט. איי דו האסט געמאכט א שינוי, איך האב נישט געמאכט קיין שינוי, ס'איז די זעלבע ברוינפן. ס'איז געווארן א legal שינוי, א legal שינוי איז נישט קיין שינוי. בעי רבא, וואס איז יעצט געשען אויב נשבע עליו מאי? וואס איז געשען? ער האט יעצט גע'גנב'עט, יעצט מ'דארף דא טראכטן, יעצט אונז האבן געזען אין די משנה אויכעט, דו קענסט דיך נאר שווערן, ביסט נאר מחיוב די גאנצע זאך פון קרן חומש ואשם, אויב איינער שווערט אויף עפעס וואס איז ווערט א שווה פרוטה. יעצט דא, וואס איז דא געשען? ער האט דא ברוינפן וואס איז ווערט אסאך געלט, בעצם, יעצט יעצט בשעת מעשה איז עס גארנישט ווערט. נאך פסח. יעצט, ער קען עס צוריק געבן בעין, אבער עס נישט צוריק געבן, ער האט געשוואוירן אז ער האט עס נישט. איז רעכנט מען דא אז ער האט געשוואוירן אויף עפעס וואס האט איז רעכנט מען א קרן חמש ואשם אדער נישט? לאמיר זען די שאלה. נשבע למאי מי אמרינן כיוון דמיגנב בעי שלומי ליה ממונא קא כפיר ליה או דילמא השתא מיהת הא מנח ועפרא בעלמא ולא כפיר ליה ממונא. רבא'ס איבעיא איז אזוי, וואס געשעהט איז דער באטל ברוינפן איז ווערט 2000 דאלער אין דער גאס, meaning ס'איז נישט ווערט אין די גאס, ס'איז ווערט גארנישט יעצט, ס'האט נישט קיין, ס'איז הלכה'דיג האט עס גארנישט קיין ווערט, אבער אויב, פשט איז אזוי, אויב איינער, אויב איינער גנב'עט עס יעצט פון די גנב, ס'זיצט ביי די גנב אינדערהיים, יעצט דער גנב געהערט, אויב ער deliver ט די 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 ברוינפן איז ער פטור, right הרי שלך לפניך, אויב ס'ווערט פארלוירן, ס'גיסט זיך אויס, איז דארף ער אים צאלן 2000 דאלער כשעת הגזילה, right? יעצט איז אזוי, רבא'ס איבעיא איז, ווען איך שווער יעצט, שווער איך אויף געלט? דער באטל ברוינפן איז האט value אדער נישט? ער זאגט אים ווי די באטל ברוינפן ווי דו האסט געגנבעט, זאגט ער איך ווייס נישט וואס דו רעדסט. יעצט דער שבועה וואס ער האט יעצט געשוואוירן איז א שבועה אויף געלט וואס האט א value אדער נישט? יעצט מצד אחד האט עס value ווייל אויב ס'ווערט פארלוירן, ס'האט פאר מיך value, ס'האט נישט קיין objective value, ס'האט פאר מיך value ווייל אויב ס'ווערט פארלוירן פאר מיך איז גיי איך דארפן צאלן 2000 דאלער cash. אבער מצד שני, יעצט אין its current state האט עס נישט קיין value. ווייל יעצט איז עס garbage, ער גייט עס דארפן אויסגיסן אין די toilet, ער קען גארנישט טון מיט דעם. דאס איז א שאלה. מאי, מי אמרינן כיוון דמיגנב, אויב ס'ווערט גע'גנב'עט פון די גנב, בעי שלומי ליה ממונא גייט ער דארפן צאלן די גאנצע געלט און וועגן דעם קא כפיר איז כפיר ליה, און וועגן דעם די כפירה וואס ער האט קובע געווען איז געלט, או דילמא השתא מיהת הא מנח, יעצט זיצט עס דא ועפרא בעלמא, יעצט איז עס עפר, ס'איז גארנישט, ולא כפיר ליה ממונא. זאגט די גמרא מילתא דאיבעיא ליה לרבא פשיטא ליה לרבה, דאס וואס רבא מוטשעט זיך דאס איז רבה, רבה פריער, רבה איז, רבה איז, נישט רבא איז רבי אבער זענען בעצם אין איין אין איין די נעקסטע דור, איז רבה ווייסט שוין, רבה האט שוין געוויסט, וואס זאגט רבה, דאמר רבה, שורי גנבת, איינער גייט צו צו א צווייטן און ער זאגט שורי גנבת, האסט גע'גנב'ט מיין שור, יעצט יענער, ער זאגט לא גנבתי אבער ער לייקנט נישט אז די שור איז יענעמס. בין איך אזוי. דיין שור, נישט דיין שור, מיין שור איז אין דיין backyard. יא, און איך גיי און איך זאג דיך האסט גע'גנב'עט מיין שור. איז דו לייקנסט נישט אז ס'איז מיין שור. דו זאגסט נאר דו האסט נישט גע'גנב'עט. איז ווי אזוי קומט עס אן? לא גנבתי. מה טיבו אצלך? וואס זוך איך ביי דיך? שומר חינם אני עליו. איז א איך בין א שומר חינם. די הלכה איז אז חייב. וואס איז חייב? יעצט שווערסטו אויף דעם. איז ביסטו חייב כאילו דו וואלסט געלייקנט אז ס'איז א גניבה. ס'כאילו דו האסט געזאגט אז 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 דאס נישט ס'איז די זעלבע זאך פארוואס ווייל אויב ס'גייט יעצט גע'גנב'עט ווערן אז די הלכה איז אז ביסט פטור לויט ווי דו שווערסט יעצט אז דו ביסט א שומר איז איז וואס געשעט ביסט א שומר חינם גניבה ואבידה אויב איינער גנב'עט עס פון דיך ביסטו פטור צו צאלן קומט אויס אז מיט דעם וואס דו האסט געשוואוירן שומר חינם אני האסטו דיך געפטר'ט פון גניבה ואבידה, אפילו עס איז א גניבה ממש, יא, ס'איז דיין, ס'איז מיין זאך וואס זיצט ביי דיך אינדערהיים, גע'גנב'עטערהייט. יעצט דו האסט א וועג ווי אזוי הלכה'דיג האסטו דיך אויסגעדרייט פון צאלן סוף כל סוף, ווייל אויב ס'גייט יעצט גע'גנב'עט ווערן, ביסטו פטור. עס קומט אויס אז די שבועה וואס דו האסט געווען איז געווען א כפירת ממון. יא? פיין. די זעלבע זאך וואס ער זאגט אז אז שומר שכר איז ער פטור איז חייב על פי שבועה מעשה שואל אני עליו איז חייב שהרי פטר עצמו ממיתה ממעשה מחצית מלאכה. אלמא, אף על גב דהא קאים, איז אפילו ס'לעבט נאך. און ס'איז נאך דא בעין כיוון דמיגנב ממונא קא כפר השתא נמי ממונא קא כפר הכא נמי אף על גב דעפרא בעלמא כיוון דמיגנב בעי שלומי ממונא מעליא וממונא שמעליא השתא נמי ממונא קא כפר ליה. וואס איז די ראיה? וואס זעט מען דא אין רבה? אין רבה זעט מען אזוי, דא איז דא א אקס, א לעבעדיגע אקס, וואס א לעבעדיגע אקס, יעצט איך זאג ס'איז מיינס, דו זאגסט ס'איז טאקע דיינס, אבער כ'האב עס נישט גע'גנב'עט איך בין א שומר. און די הלכה איז אז דו האסט יעצט געשוואוירן אויף גניבה, דו האסט יעצט גע'גנב'עט. פארוואס האסטו גע'גנב'עט? ווייל ס'קען אויסקומען א case ווי אויב עפעס גייט געשען גייסטו נישט דארפן צאלן. און ממילא יעצט האסטו געשוואוירן אויף גניבה. איי אין די current state נעם צוריק די אקס, meaning לאמיר זאגן גייט נישט צוריק געבן, אין די current state לעבט די אקס און ממילא אין די current state האב איך נישט געלייקנט קיין געלט ווייל אין די current state בין איך נישט מחויב געלט, כ'געב צוריק די אקס און finish. meaning קוק אן די אקס ווי חמץ. איז אין די current state איז נישט דא דא קיין געלט, ווייל די current, אבער היות עפעס קען געשען, לאמיר זאגן עס קען צובראכן ווערן, עס קען שטארבן, און אויב יענץ געשעט גיי איך דארפן צאלן געלט, און מיט דעם וואס איך האב יעצט געשוואוירן האב איך זיך געפטר'ט פון יענע געלט, איז דאס איז די שבועה פון פון די גניבה. איז נישט אנדערש ווי any מענטש שווערט אז אז איך האב נישט גע'גנב'עט. איך פיל אז ס'איז נישט אינגאנצן קלאר. זאג עס איבער. עס איז קלאר אבער? I'll take your word for it. אבער די idea דא איז, די שאלה וואס רבא האט, און דאס איז מען פושט פון, דאס זעט מען אויך פון רבא'ס פשיטא אליין, איז זאך איז אז אויב אין די current state בין איך נישט מחויב קיין געלט, און ממילא מיין שבועה יעצט איז דא א צד צו זאגן, איך האב זיך נישט יעצט געפטר'ט פון געלט, איך האב זיך מחייב געווען געלט, אין די state נעם צוריק די אקס, נעם צוריק די חמץ, און ממילא נישט דא דא קיין ממון, מיין שבועה איז נישט אויף קיין שווה פרוטה פון ממון. אזוי וואלט איך געקענט זאגן. למעשה זעסטו די הלכה ביי ביי שומרים, ביי די מעשה פון יענע גנב, פון די אנדערע גנב, איז וואס די הלכה איז ער, ער זאגט די רבי אז ער איז חייב, פארוואס זאג איך אין הכי נמי יעצט איז נישטא קיין פראבלעם, אבער אויב גייט די אקס גע'גנב'עט ווערן גייסטו זיין פטור ווייל דו האסט געשוואוירן דו ביסט א שומר חינם, קומט אויס אז ווען דו האסט יעצט געשוואוירן האסטו געשוואוירן אויף ממון, ווייל potentially גייסטו געפטר'ט ווערן, און די זעלבע זאך דא אויך, אפילו יעצט ווען דו האסט געשוואוירן אויף די באטל ברוינפן האסטו גארנישט האסטו געשוואוירן אויף זאמד, אבער היות דער באטל קען צובראכן ווערן, און דעמאלטס גייסטו ווערן מחויב 2000 דאלער, און דו גייסט למפרע גייסטו זיין פטור ווייל דו האסט געשוואוירן און דו האסט קיינמאל נישט געגאנגען מיט די ברוינפן, און ממילא עסטו זאגן אז potentially וועגן דעם איז ער מחויב ווייטער, איז רבא'ס שאלה קענסטו פושט זיין פון רבא'ס הלכה. יתיב רבה וקאמר להא שמעתא. פיין, יעצט רבה האט געזאגט זיין הלכה וואס מ'האט געשמועסט, דער שור איז גע'גנב'עט געווארן, ער האט געזאגט לשם חינוך, רבה האט פארגעזאגט זיין הלכה אין בית מדרש, איז געקומען רב עמרם און ער האט אים געפרעגט, ער האט געזאגט אז ס'שטימט נישט, וואס זאגט ער אים? יתיב רב עמרם וקאמר לרבה וכיחש בה. שטייט אין די פסוק אז איינער דארף לייקענען, וואס וואס רעדט מען פון אז איינער האט גע'גנב'עט עפעס, איינער געטראפן עפעס דארט רעדט מען פון א אבידה מצויה, איינער איינער געטראפן עפעס און ער לייקנט אין בית דין אז ער האט קיינמאל מיט א שבועה אז ער האט עס קיינמאל נישט געטראפן ער האט עס קיינמאל נישט גע'גנב'עט, פרט למודה בעיקר. זאגט די ברייתא, וואס ער ברענגט אים דארט א ברייתא, אז פרט אויב איינער איז מודה בעיקר, דהיינו אזוי, איינער איז מודה אין די מעשה, איז נישט דא אויף דעם קיין חיוב ושבועה, קרן חומש ואשם, דאס מיינט, די חיוב וואס די תורה רעדט פון איז אויב דו לייקנסט, ווי די זייגער ווי דו האסט געטראפן, איך האב קיינמאל נישט געטראפן קיין זייגער, דעמאלטס קומסט מודה זיין אז יא געטראפן א זייגער דעמאלטס ביסטו מחיוב א קרבן, אויב זאגסטו יא איך האב געטראפן די זייגער, נאר איך בין א שומר, איך בין א דאס, האסט א אנדערע excuse פאר דעם, איז דעמאלטס ביסטו מודה אין די מעשה אויף דעם איז נישטא קיין קרן חמש ואשם. למשל, כיצד? שורו גנבתו והוא אומר לא גנבתי, מה טיבו אצלך, וואו זיצט עס ביי דיך? אתה מכרת לי, האסט מיך עס פארקויפט. אתה נתת לי מתנה, האסט מיר געגעבן מתנה. אביך מכרו לי, דיין טאטע האט עס פארקויפט אביך נתן לי מתנה. אחר פרתי רץ מאליו, ס'איז נאכגעלאפן מיין קו אריין אין מיין סטאדע. איך, אין אנדערע ווערטער, איך, איך בין נישט guilty, איך האב גארנישט געטון. רץ, אחר פרתי רץ מאליו בא אצלי, געקומען אליין. תועה בדרך מצאתיו, ער איז אריין, האט אריינגעבלאנדזשעט אין מיין פעלד. איז איך האב אים געטראפן בלאנדזשענען אויפן וועג. איך האב נישט גע'גנב'עט, איך האב אים געטראפן אויף די וועג, איך האב נישט געוואוסט אז דיינס. שומר חינם אני עליו, שומר שכר אני עליו, שומר אני עליו, ונשבע והודה. יכול יהא חייב, וואלט איך געוואלט מיינען אז אזא מענטש איז חייב, תלמוד לומר וכיחש בה פרט למודה בעיקר. האסטו דא א אפענע ברייתא וואס זאגט פארקערט. יעצט לייג אלע אנדערע מעשות וועגן דיין טאטע האט עס מיך געגעבן דו האסט מיך עס געגעבן, דאס וועט מען deal ן באלד. אבער אין די מעשה לכשעצמה וואס שטייט אויב איינער זאגט מיין אקס איז אין דיין פעלד, זאגט ער אין הכי נמי ס'איז טאקע אין מיין פעלד. פארוואס? האסט גע'גנב'עט? איך האב נישט גע'גנב'עט, איך שווער איך האב נישט גע'גנב'עט, איך בין א שומר חינם. וואס איז די הלכה? לויט רבה איז ער חייב, פארוואס איז ער חייב האט מען פריער געזען ווייל אויב ווייל ווייל אויב ס'גייט גע'גנב'עט ווערן גיי האסט דיך יעצט געפטר'ט פון גניבה ואבידה, און לויט די ברייתא שטייט בפירוש אז ס'איז פטור, פארוואס? ווייל זיי ווייל ער איז מודה בעיקר. היות ער איז מודה אז ס'איז נישט זיין אקס, ער איז מודה בעיקר, איז דאס א אפענע ברייתא פארקערט. אמר ליה תדירא. תדירא מיינט בעצם א דריי קאפ. אין לב זאגט רש"י, בקיצור דו פארשטייסט ווי דו רעדסט. און פארוואס? כי תניא ההיא דקאמר ליה הילך, כי קאמינא דקיימא באגם. זייער פשוט. זאגט ער, דארט, דארט רעדט מען אז, לאמיר פשוט אויסשטעלן די מעשה. איך זע מיין אקס אין דיין פעלד, זאג איך, שורי גנבתו. זאגסטו לא גנבתי. מה טיבו אצלך? זאגסטו שומר חינם אני. און זאגנדיג שומר חינם נעמסט די אקס און זאגסט גיי נעם, נאדיר. איז יעצט, איז יעצט basically, גיי נעם עס. יעצט איז איז שוין נישטא קיין פראבלעם וואס גייט ווען געשען אויב ס'גייט ווען גע'גנב'עט ווערן, דו געסט עס צוריק. ס'ווערט שוין נישט גע'גנב'עט. דו האסט עס צוריק געגעבן. היות דו האסט, היות דו געסט עס צוריק, איז. איז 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 ביסטו פטור ווייל דו האסט מודה געווען בעיקר און דו האסט נישט געלאזט קיין מקום אז זאל שעהן די פראבלעם. פיין. איז וועגן מה שאין כן איך רעד אין א case ווי ס'זיצט נאך ביי אים, ס'זיצט אין א אנדערע שטאט באגם, ס'זיצט ערגעץ אין א neutral territory ערגעץ איך ווייס נישט ווי, און יעצט זאגט ער אים ווי מיין אקס, נישט ווי מיין אקס, פארוואס האסטו מיין אקס? ווייל איך בין א שומר חינם. יעצט, הונדרעט זאכן קענען געשען ווילאנג דו גייסט טרעפן די אקס. און potentially איינע פון די זאכן וואס גייען געשען גייסטו זיך פטר'ן דורך דעם וואס דו האסט יעצט געשוואוירן. ממילא ביסטו א גנב מיט די שבועה. Beautiful. זאגט די גמרא, בסדר, נאך דא צוויי לאנגע מינוט. זאגט די גמרא, אתה מכרת לי מאי מודה בעיקר איכא? נישט איך פארשטיי נישט. פיין, די שומר חינם שומר שכר שואל איז בסדר. אבער ער זאגט אתה מכרת לי. אתה מכרת לי, און וואס איז מין וואס איז מין מודה בעיקר איז דאס? וואס איז א נפקא מינה? וואס איז א נפקא מינה איז צו ער זאגט כ'האב עס גע'גנב'עט אדער ער זאגט ער האט מיך עס פארקויפט. אויב ס'איז נישט אמת אז ער האט עס אים פארקויפט, איז נישט מודה בעיקר, ער איז מודה אז ס'איז אמאל געווען זיינס. כ'מיין, נאכאלץ איז ער כופר בעיקר, ער איז כופר אין די עיקר טענה אז דו האסט יענעמ'ס אז דו האסט יענעמ'ס זאך. לא צריכא דאמר ליה לא נתתי לך דמי, שקיל תורא וזיל. ער זאגט אזוי, וואס רעדט מען דא? ער זאגט דו האסט מיך עס פארקויפט על מנת איך גיי צאלן, איך האב נישט געצאלט, איז נעם עס צוריק. די פשט איז בעצם דא קיינמאל נישט געווען קיין מכירה. אז ס'ליגט נאך, אז ס'איז יענעמ'ס אקס נאך אלץ. די זעלבע זאך איז אתה נתת לאביך נתנו לי מאי מודה בעיקר איכא, אויב דו האסט מיך געגעבן א מתנה, דיין טאטע האט מיך געגעבן א מתנה, לכאורה די זעלבע זאך, לכאורה יעצט לייקנט ער אז ס'איז זיינס, יעצט קענסט מיך נישט זאגן געלט ווייל ס'איז נישטא קיין געלט, איז זאגט די גמרא, דאמר ליה על מנת דעבידנא לך נייח נפשי ולא עבדי לך, שקיל תורא וזיל, אז דו האסט מיך געגעבן אדער דיין טאטע האט מיך געגעבן א מתנה על מנת איך גיי טון א געוויסע זאך, און איך האב עס נישט געטון, און ממילא יעצט ווייטער איז די אקס איז נישט זיין אקס, ס'איז די ס'איז די באלעבאס'ס. תועה בדרך מצותיו, לימא, וואס מיינט לימא איבעי לך לאהדורי? תועה בדרך מצאתיו, ווי זאגט איך האב עס געטראפן אויפן וועג. האסט געטראפן אויפן וועג, I'm sorry, דו וואלסט מיך געדארפט צוריק געבן, וואס הייסט האסט געטראפן? לא תגנוב מיינט מען טאר נישט טרעפן, דאס איז די מקור by the way. יעדער ווייסט לא תגנוב מיינט מען טאר נישט, ממש דא אפענע גמרא, אז דו זאגסט אז ער האט נישט געשוואוירן, זאגט גמרא ער האט יא געשוואוירן, איי האסט געטראפן, עס מיינט געטראפן. זאגט גמרא, אמר רבי ישמעאל באומר שבועה אבידה מציתי ולא הייתי יודע שהיא שלך שאחזירנה לך. ער זאגט אזוי, די וואס זוכט מיין אקס אין דיין backyard? זאגט ער איך האב עס געטראפן, וואס זאל איך צוריק געבן? זאגט ער איך שווער איך האב געטראפן די אקס איך האב נישט געוואוסט וועמען ס'איז. שטעלט זיך אויס ער האט גע'גנב'עט ער האט נישט גענומען ער האט געוואוסט אלעס, איז דעמאלטס נאך אלץ עט ער זיין פטור ווייל ער האט נישט געלייקנט אז ס'איז יענעמ'ס אקס. Again, לויט די ברייתא דארף מען לייקענען אז ס'איז יענעמ'ס אקס אדער potentially דארף זיין א מקום ווי אזוי ס'קען ווערן א חיוב ממון וואס ער האט זיך געפטר'ט. דאס איז וואס דאס מ'וועט זיך דא אפשטעלן.